Boy. Esimbulele aniphazami nemali bendileke apha. Ayinawuze imile inyawo imali tu. Ayinanyawo imali. Ikwazi wona. Kodwa mama, I still think that mhlawumbe you misplace it. Uke wathi ngebheki nakho mhlawumbe. Hey. Simbulele into le nto ungayiviyo. Dithi ku akho ndawo ningayijonga. Le mali ibihlela le ndawo. Le nto ndifike ithe egqukile yenjenje. Hayi man mama, hayi. Ayikho lonto. Hey. Do you think angayenza lanto lo mntana? Ewethu. Oko kwafika lo mntana apha. Zange lahleka mali apha. Oko kufike yena. Izinto zalapha zambi kahle ziyimpixano nje, idemakari up and down. Ke ngoku. Andiyazi ke ngoku, andiyazi. Hayi ndiyayifuna mina imali yami Simbulele qha qwaba ndiyayifuna. Okanye mhlawumbe check like possibly check like yonke indawo mhlawumbe. La ungacheck ebedeni, ucheck ibag, ucheck ewardrobe, ucheck kwicoats zakho. Hey, Simbulele akho ndawo ndingayijonganga apha. Imali ayinazo inyawo. Jini ndimkhethelele ngantoni mina lo mntana? Uyingxaki ufana nje notata ke lo mntana. Hayi ndiyifuna imali yami mina Simbulele. Izawuphuma le mali ndiyifake kahle apha kule ndawo. Soze ihambe ke. Oko kwafika yena apha. Kudala sihlala apha kule ndlu zange kwalahleka nto kodwa ngoku kulahleke njani? Hayi. Okay, kanza mbuza. Hayi sanombusi. Ambombusi. Hamba. Because ndiyayifuna mina imali apha. Hayi. Undando. Yo. Hayi man, Chomi. What you say? Yo. Ndona nivusa ngathi uzathi kulahleke imali. Yes. Uyazi la banza ufuna ntona? Benitshilo Simbulele. Njani? Intoni? Kwenzeke into? Imali Mna? Imali? Hayi ndiyanicela guys, hayi sandenza lento ndenza yona. Sandanicela please. Bendizifikela ngoku mna last week. Uyitheni imali? Ndiyanicela guys, soze ndiyenze Uyitheni imali? Imali etheni anamali ngani nganjonga namali. Simbulele. Search lo search. Ndijonga. Akwanga ndithathileyo. Check. Yo hayi kodwa apha. Ndisayithathiphi lo mali ijonge ijonge mali. Ijonge akho mali apha. Tu asoze ndiyenze mina lonto leyo. Ijonge Simbulele ijonge. Nansi anda nxibe ianda Simbulele jonga. Jonga faka isandla sakho apha ujonge faka isandla. Akho mali apha. Hey, Simbulele asoze ndiyenze mina lonto tu mama. Imene ndiyayifuna mina imali yami. Ngabe ndize kutata anabo nabazali for lonto leyo. Asoze ndiyenze lonto. Ingenaphi lonto leyo apha? Ufuna imali yabulisela wena laseKapa. Tu mama ndiyenze lonto. Wisla ilahle kanjani imali eromini kamama? Ilahle kanjani? Hayi zange ndangena nongena apha kule room mna. Bathi ilahle kanjani kaloku imali? Andiyazi ma ibiphi. Jani ungayazi? Abenilele mosi. Kuthini ungayazi?
Bexhoba nje Xa imali eromini. Simbulele. Kanjani imali? ibibekwe ngiba. Ayinanyawo imali yami ibekwe ndim nguwe Uyabonwa ngiba. zange ke lahleka Azange ndikubone nokubona mina mamzi. Azange ndikubone nokubona mina mamzi. Imali ufuna nemali yami Simbulele qa. asoze nothi mina. Umlozi asoze ayenze lo nto leyo. Hayi bayandazi asoze ndiyenze lo nto leyo mina. Uzayikhupha mama Mika. Ndiyanicela. Songa le ngubo. Songa le ngubo. Songa. But asoze ndiyenze. Songa ingubo. Thetha gqithi. Ngingalala. Awuzolala. Songa le ngubo. Hayi ndiyanicela. Songa le ngubo. Mamzo asoze ndithathe imali mina jongana kokwamali apha. Ndimxelela uSimbulele bekafaka isandla kule anda Simbulele ujonga ukajonga apha. Faki isandla apha kule anda Simbulele yeka lo muntu faka imali yami. Mamzo ndakucela mama ungayijonga faka nayo isandla mamzo. Faka faka. Luxi Lux Luku Lukhanyo Kodwa Lukhanyo yintoni bra yintoni lento senza yona mani Lukhanyo khawuvule mfondini yini nawe Dani mani Lukhanyo Hey madoda awona kwenzeka ntoni ngale ndoda man iya inikhathaza ngokinto yayo le ndoda ivela inyamala loluhlobo man hayi man ayifani noLukhanyo lento okay ingathi kuzawunyanzeleka uba ndizicenge lungisa umoya wam ndiyongena kulaa mzi wakwaMary yho andimthandi ke laa sisi andimphiwanga but ke andina-choice kuyawunyanzeleka uba ndiyongena phaa ndive uba inoba bona bakhange bambone ulukuluku hayibo yini uLukhanyo madoda khona uMary Uzethu homeboy ungabulisiyo theni kona abantu balengingqi nje bengathanda ubulisa ngibani wena ubiza mna ngohomeboy yintoni uhomeboy Mfondini anizange uzobulisa apha ndizofuna uMary walapha ngicela undibizele uMary Mary ne ya ufuna Mary ngigqibele kwakho vasizitya nje bengathi uthe uyapha kwa okay yapha kwamama Marhadebe yabo bangakuleqela wena pha khomani yamaqono ubuyakwazi 5 taka wena tayama kokude pha uthi kutheni nje 5 taka khomani yami kuleqela nje pha kwamama Marhadebe mlanda ungoku mna ndinike wena i5 tiger for uyobiza uMary awumfunda ubani udinga omnye tayama unceda wena zange mna ndaba nayo i5 tiger and asoze ndibe nayo i5 tiger nanini na ndicela undibizele uMary because uMary ukhona lapha zange and akho Marhadebe apha nikwazi wena khomani yami ngiyafika lokule ndawo ngibota yami ndize ngetime apha yabo and itime belindringela abantu abahlala ndiyamazi mama Marhadebe undringele nomnani amindlo nozala so mamela ke nyana wetime akawundibizele ke ngoku uMary aze apha kumbi because ndifuna uMary apha 5 tiger ta okay kulungile uza kuyifumana i5 tiger over my dead body ngawundibizela uMary man over yononi hayi man mamela kaloku nyana uyaqonda ndifuna nje uMary man uyaqonda Mary Bandawo uyadlala yawusinda kodini Escamas simpika kumethi njana lo undo kwasimsana akalo plus anatsukuboshi makale namba utabuki jazi ube manzi panzi ashama tamana manzi matamana manzi matamana manzi ashama tamana manzi aisha alana
Tula wesana lam. Oh please, boni mi samu yam. One day yo yibona. Kwa magazine le yibona. Sebeng pika. Xolweni ndifuna uthetha nebhathi ibuhlungu man ibuhlungu bengicela amanzi ndingasela hayi yo hayi into nabhuti asoze hayi asoze bantwana basekhaya nifuna ungixelela ba animazi uLukhanya nikhange nike nimbone nani nangeliso elenyama uLukhanya kudala ndimquqela uLukhanya simfuna sonke uLukhanya akabonakali ndawo kodwa iyangikhathaza lento indihleli apha emphefumulweni wami ngaphakathi kuthi gubu eleke ndicinga ngoluKhanyo kuthi gubu guys kwenzeka ntoni uPhulukhanyo uthini nabhuti umeza akabonakala umeza kudala ndiquqa kamezo why nizawuthi nihlala apha next door ningayazi sisi uba kwenzeka ntoni ngomelwane wenu hayi niyakhathala kodwa uthi akafumaneki tu ndithi akafumaneki kwandawo yiminyaka engafumaneki hayi ke ngoku yandixoka ke kumna bom. What if umeza uswelekile pha? hey you akakulinge asoze hey yo hayi sana idrama hey andiyazi kwenzeka ntoni ngoku apha abasalahleki abantu hey kungxaki ngapha hayi ke phofu ke yena ke ndinesure ndoba usenkazaneni yena Hey madoda nikwenzeka ntoni man ngoba undixelele uRhadebe ngongxaki olahlekileyo kanti naye noluka nifuna ukuthi kum inokuba mhlawumbi basendaweni enye yo hayi yena lo mna kwetheni senkazaneni amshongayi ndiyamazi ndithanda ukufa boshushu bamathanga Kafonele la chomi yakho detective ukho ikhe ingenelele because ayikho kaloku le. Fowuna no hayi ngaba ndiyambhanqa kaloku mapapa uyawuthi ndimbizele ububhanqa ngongxa kwesenkazaneni Mama taking ongxaki thanga lo Khanya umeza soze hayi kaloku avale umlomo wonthula kathule ndizamfonela Hey hello Noma kanjani nanika silami angeke sahlukane wesofa slatane Ima. Niyaphi ke? Ntoni nilandela? Inobungozi nilapha phakathi niyaphi? Hayi kaloku tata upolisi awuzothetha nathi ngathi singabantwana kaloku intoni ngoku Ngaqhwaba unye. Ngaqhwaba unye phakathi amehlo ubhubhe ndicwabe ndikubambe unye for suicide after that and Sampulo ngumuntu womthetho man lona man. Please stop it man. I don't like it. Hamba man tata upolisa ubuye usawuvala. Yakeza lo muntu tamsiyana lo. Zathini? Ngiyageza mna. Yakeza ihlobo. Ngiyageza mna. hayi man khani man Stop it. Ratheni ungalungisi lento zoyilungisa nje. Ubuye man. Yini? bethunana khani men mapapa ndiyacela khakuhambe uyoyenza lento ufuna kuyenzile ugqibe Xola Mary chomama. Mana xhola zezindwana Mary. Mana xhola zezindwana Mary. Hlala napha. Sude uthi sizindwa. Thula. yho niyathanda uthetha nina hayi sana ngolwebe Yeka ihlolo umuntu lo. amajoni olukhanya ukhona mana kutshintshwe namacango apho Jonga kupeyintwe nopeyintwa dani. Kuclean. Madoda kaloku sithe sibiza amapolisa asimboni insuku zingako file lo muntu. File ukhanyo. uyathanda uba Simana umcingela uma macaleni Ukhanyo idala ezile ukuthi uyanqanqatheka ukhanyo ya uba uyanqana. sisimerani mbona xa echitha amanzi nolukhanyo nina ningomakhelwane olukhayo ndamgqibela kudala ulahleke kunye nongxaki
kanti kukho nongxaki kanene. Masinowarisha ngabantu abazihambeleyo man. Sithetha ngalona man umntu fundi. Madoda lo nyaka utheni le nto abantu bavela banyamalala eCalvary? Kwenzeka ntoni man? Kanya uselekile kanya ukhaliswa yintoni ukhalela amasimba lo mntu lo akho mntu wapha hayi bo akho mntu wapha ngaphakathi ndandixelela nje ninibizela ikaka akazikhomanga ufuna qobunya wena ninesibindi sombizela ikaka bendifrayisha pha esisonga sinepaloni sinaqanda bendifrayisha pha sathi wawunindi wayisitisa ipetrol estate ukhona kanya abakayisolekile uxolo mani mhlonipheki uxolo mhlonipheki xa usitha ikhwapha umdala Mary ulukhanya ngakayitsho mama nami ngoku ndiyafaka madoda noba kwenzeka intoni kanye because khangelani kupeyintiwe kutshintshwe minyango jongani nazo inoba kwenzeka intoni akagodukanga ulukhanya angasixeleli kaloku stress wena yekukhala into ezingekhoyo lukhanyo akaswelekanga nobugodukela siyazi sithi sibiza amapolisa yabona ngoku sawube sive kwangabo kwanza savula icase bathi asuka ukanye ukhona for madoda bawufile bawukhona khathe stop it man ingakele into siziwarisha sinowari ya lukanye emeseni wani yapela ukanye hayi siyana uyengqosho lokhu sina ndicinga uba kulantu bangabengumuntu othanda ugoduka lokhu siyathanda ugoduka ukungaceli oku kuyimalini ukungaceli hayi mgqibeli ubhebhebhe ndiwafondile ayithetha into engekhona khona ukusisengqusho apha isilelelwana la polisa yela icapukela le funeka nathi singabambohla sibo ehlayisini funeka siyo ehlayisini wena usuthanda uthetha busilwa nokulwa wayeke ihlomana kwadala ntwana nawe uyayibasela ngoku ungakanani tamsiyana bala ntwana mighty tech kuye nama ndiyithandanga loo nto ipolisa lisibize ngokuba sizintwana hayi man yasho umandela wasikhulela 94 wathi sinamalungelo ipolisa kayiphambene eliheda lalapha mayihlomana sunantsika masuthanda ukulwa mani wena bantwana yayibona iphambene ipolisa ehlele nje liyatya ngiyacapukela ehlo lana tutsuma kwepolisa bembalibethe kuwe ehlo inibone nibani ayeke ehlo mna ndizihambule ingabethi kuwe ibethe kuye abetha kaloku yento yimvephisini ndavepho ndatsotha ndathi vum yaya kuyihlowu befuna ubetha bayihlowu ebone mna ndithanda into eyi-1 looks uba ayifanga le yawo ngilooks qha feel ukubani le ningafuni sibone and ibulewe yiyo hayi kade besuthetha izinto Asukanga. ezizokufaka Get away. encwadini hayi nyoka mna tamsiyana kwethini nyoka mna nyoka stop it Uyathanda. I don't like it sukuthetha izinto ngomlomo wakho siyana ahlahlukunyezwa nina soze nejoni nantoni na mna nomkhwanazi mna mfaka intloko mna lalapha mkhwanazi masambeni iya mani uyekunyusa amaphaphu Masambeni ibhiya sikho. nacebo ngifuna ubethe wena hlo imbone ningubani mna ngifuna ubethe wena hlo utena ungafuni kubethwe wena nje kade bufuna kubethwa omnye umntu yangibalela Hey, Kubando, maswidi lafo Fuyo lo, dali we love you Bible, fede minanga, sfelanga, we that's true Fute kako, say, easy, camsis Afune tanus, mixa na mchido accomplices Afune papa, mababa ze helicopters Waputa luta na nisi, abuya like hamasis Ile kamasis, uputa luta nga wuya pagamis Will you be my one and only sis, yang sanganis Ungulungulo, watlanganis Ngawanagi na mahita, basasela nga ma-chainsaw Beza mabutoganis, pofu sasela baba since nixi zithumela bomalume ususa bamisisi na hopeful abazali bakhali cool ngamo voful ilapho ngawe amkhulu mama